بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله الكريم. اللهم اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. تتمة لمجموعة فيديوهات الخاصة بالنص التاريخي والموجهة دائما لتلاميذ البكالوريا. نوصل اليوم درس مهم، درس من مدرج من بين دروس القواعد الموجهة لتلاميذ البكالوريا في جميع شعب، اللي هو درس لا ترانسفورماسيون باسيف. كما تعرفوا مليح باللي راه درس لا ترانسفورماسيون باسيف نورمالمون ماهوش جديد بالنسبه لتلاميذ البكالوريا. الدرس هذا شفناه في مراحل متعدده، ابتداء من المرحله المتوسط ثم الاولى ثانوي فالثانيه ثانوي فدرس البكالوريا، الا اني ارتأيت اليوم باش ندير له فيديو خاص بهذا الدرس نظرا للاهميه نتاعو. هذه الدرجة الأولى. الدرجة الثانية أنه الفيديو هذا أو الدرس هذا يعاد بكثرة في أسئلة الخاصة بالبكالوريا، ومن بينها بكالوريا العام الماضي شعبة أدب وفلسفة. الموضوع الثاني، الموضوع اللي حليناه المرة اللي فاتت في اللايف، جاء فيه السؤال هذا الخاص بلا ترانسفورماسيون باسيف. نبداو مباشرة la leçon تاعنا. Je vais commencer par l'exemple. Si je vois l'exemple suivant, le militant prépare le plan d'attaque. Si il nous dit le militant prépare le plan d'attaque. أنا تعمدت باش نجيب حتى المثال جبتو جملة تاريخية، مثال تاريخي، لأن حنايا في لو كونتكست تاع لو تكست هيستوريك. مادامنا في لو تكست هيستوريك حتى l'exemple جبت لكم un exemple d'une phrase du contexte historique. Alors, si je prends l'exemple, qu'est-ce que j'ai dit? Le militant prépare le plan d'attaque. Premièrement, je dis tout simplement que la forme de cette phrase, c'est une phrase, la forme de cette phrase, c'est une phrase à la forme active. Je dis tout simplement que c'est une phrase à la forme active. Qu'est-ce qu'il nous demande? Il nous demande de transformer cette phrase à la forme passive. Donc, je transforme cette phrase à la forme passive. نصيحة لكم أولى، قبل ما تحول la phrase de la forme active à la forme passive، décompose la phrase، يعني قسم الجملة. كيف نقسم الجملة؟ Regardez bien. Si je prends l'exemple, alors le militant c'est un sujet. Le militant est un sujet. هو فاعل. Prépare, c'est quoi prépare? Est un verbe. Donc, qu'est-ce que nous avons? Nous avons le sujet qui est le militant. Nous avons prépare, c'est le verbe préparer conjugué au présent de l'indicatif. Alors, c'est le verbe. Le plan, c'est un complément d'objet direct. ركزوا مليح في كلمة complément d'objet direct. Alors, qu'est-ce que nous avons? Nous avons le militant qui est un sujet. Prépare, c'est le verbe. Le plan est un complément d'objet direct. ونحط معلومة أكيدة في راسي. المعلومة الأولى اللي هي la phrase qui est à la forme active. الجملة اللي تتحول من la forme active إلى la forme passive هي la phrase اللي يكون فيها un sujet plus un verbe plus un complément d'objet direct seulement. Donc la phrase à la forme active اللي تبدل la forme passive لازم يكون عندي plus un sujet plus un verbe plus un complément d'objet direct. Sujet plus un verbe plus un complément d'objet direct. هذا كملاحظة الأولى. Si il nous donne une phrase فيها sujet plus un verbe plus un complément d'objet direct، اللي بعد complément d'objet direct ما يهمنيش فيه. مثلا هنايا كلمة d'attaque c'est un complément d'objet indirect. ما يهمنيش في كلمة complément d'objet indirect، mais le plus important est de trouver complément d'objet direct précédé par un verbe, et le verbe doit être précédé bien sûr par le sujet. هنايا في نهار الباك كي نروح للفراز تاعي نجبد لو كومبليمون، نجبد لو الفيرب، نجبد لو سوجي، نقدر انايا فاسيلمون جو بو ترانسفورمي لا phrase qui est à la forme active، je peux la transformer automatiquement et tout simplement à la forme passive. وبالمناسبة la transformation passive معناها المبني للمجهول. Donc
المبني للمجهول automatiquement là une phrase à la forme active معناها une phrase فيها المبني للمعلوم. Donc je commence la transformation de cette phrase à la forme passive ونبدا بالقانون الاساسي كما شفنا هنايا. pour transformer باش الجمله اللي تتحول من la forme active لازم يكون فيها un sujet plus un verbe plus un complément d'objet direct. نعطيكم مثال. par exemple يمد المثال هذا. Exemple numéro 2. Si il me donne l'exemple suivant. يقول لي par exemple il est courageux. Si il nous donne l'exemple suivant. Si il nous dit il est courageux. Premièrement, je décompose la phrase. Qu'est-ce que je dis? Il est un sujet. Sujet. Est un verbe. Courageux. C'est quoi courageux? Courageux, ce n'est pas un complément d'objet direct. C'est un adjectif qualificatif. Courageux, c'est un adjectif qualificatif. Alors, tout simplement, on ne peut pas transformer cette phrase à la forme passive. هذه الجملة ما نقدروش نحولوها à la forme passive. Pourquoi? Parce que واش عندي un sujet plus un verbe plus un adjectif. ما عنديش un complément d'objet direct. Attention pour ces remarques. Donc, il est courageux. Cette phrase on peut pas la transformer à la forme passive. نعطيكم autre exemple. يقول لي par exemple, elle marche rapidement. Elle marche rapidement. Alors, si je prends cet exemple-là, exemple numéro 3. Exemple numéro 3. Alors, si je prends cette phrase, c'est quoi elle? Je décompose premièrement la phrase. Elle est un sujet. Marche est un verbe. C'est quoi maintenant rapidement? Je pose la question. Est-ce que rapidement c'est un adjectif? Non. Est-ce que rapidement c'est un complément d'objet direct? Non. Ici, rapidement c'est un adverbe. كما شفناها. يكمل بالمون. Est un adverbe. Alors, je ne peux pas transformer cette phrase à la forme passive. Donc, الجملة هذه ما نقدرش نبدلها la forme passive. الجملة troisième ما نقدرش نبدلها الجملة passive. Mais la première phrase qui est le militant prépare le plan d'attaque, je peux la transformer à la forme passive. Je peux la transformer à la forme passive. Pourquoi? Parce que فيها un complément d'objet direct. هنايا attention في الحالة هذه وفي الحالة هذه. Donc je commence directement la transformation. نبداو la transformation. J'écris la transformation. La transformation. لمعلوماتكم كلمة la transformation معناها التحويل. La transformation معناها التحويل. Je transforme cette phrase à la forme passive. قبل ما نحول هذه الجملة à la forme passive لازمك عزيزي التلميذ تحط في بالك واحد المعلومة مهمة. Si j'écris passive, une phrase à la forme passive. Une phrase à la forme passive. وش لازم يكون فيها la phrase à la forme passive؟ وهذه معلومة عدد كبير من تلاميذنا يريحوها. عدد كبير تلاميذنا ما يعطولهاش أهمية كبيرة malgré qu'elle est trop importante. Elle est cruciale l'information هذه. كيما l'information هذه معلومة كيما هذه l'information هذه المعلومة هذه مهمة كيما كيف l'information هذه تاع la forme passive aussi très importante. أنايا je vais transformer une phrase de la forme active à la forme passive. واش لازم ندير فيها la forme passive؟ Je suis obligé باش نصرف le verbe être. Donc, la forme passive, اللي ما فيهاش l'auxiliaire être, soi-disant, اللي ما فيهاش l'auxiliaire être, ماهيش forme passive. لازمني أنايا, je dois conjuguer le verbe être. Le verbe être. Donc, la forme passive, لازم يكون فيها le verbe être. ونزيدوا لها, واش لازم يكون ثاني جديد, واش لازم يكون جديد, يكون عندي par. لازم نزيدوا par. Donc, le verbe être, وتكون عندي la préposition par لازمهم يكونوا في la forme passive. لازم تكون عندي par
وتكون عندي لا بريبوزيسيون لازم يكون عندي باغ ويكون عندي لو فيرب اتر. كي نوفر انايا المعلومات هذه كامل ونفهم المعلومات هذه كامل بيان في راسي je peux transformer n'importe quelle phrase à la forme passive. Je peux transformer facilement n'importe quelle phrase à la forme passive. Donc là, premièrement, je suis bien obligé باش نفهم بلي la forme active لازم يكون فيها sujet plus un verbe plus un complément d'objet direct. وما يعطيكم مثال il est courageux c'est un adjectif ما نقدرش نبدلوها. elle marche rapidement est un adverbe de manière ما نقدرش نبدلوها. كي نجي avant de transformer لازم نفهم حاجه باللي راهي une phrase à la forme passive لازم يكون فيها le verbe être ou bien كما تقولوا l'auxiliaire être plus لازم يكون فيها par qui est la préposition. كي نفهم هذه الحوايج نقدر je peux transformer facilement n'importe quelle phrase à la forme passive ونطبقوا على الجمله تاعي هذه. راح نحاول نطبق على الجمله هذه راح نحول الجمله هذه الى la forme passive ونعطيكم مجموعه من الملاحظات. Alors je commence la transformation de la phrase active à la forme active à la forme passive. Donc, si je prends cette phrase, alors, qu'est-ce qu'il nous donne? Le militant prépare le plan d'attaque. Qu'est-ce qu'il nous a dit? Le militant prépare le plan d'attaque. Qu'est-ce que nous avons? Nous avons le militant qui est un sujet, prépare qui est un verbe, le plan c'est un complément d'objet direct, d'attaque c'est un complément d'objet indirect. Je vais commencer la transformation. La transformation automatiquement le complément d'objet direct هو اللي يجي الاول. هذه معظم التلاميذ يعرفوها. le plan تجي الاولى. ما نهزش le plan وحدها. le plan واللي معاها. Donc qu'est-ce que je dis? le plan d'attaque تجي الاولى. Regardez qu'est-ce que j'écris? le plan d'attaque نكتبها. qu'est-ce que j'ai dit? le plan d'attaque. حط في بالك حاجه باللي راهي لو بلان داتاك هي سوجي جديد. هاي المشاكل تاع تلاميذنا يحط في باله باللي راهو هذا لو سوجي يبقى ديما يخمم في السوجي الاول. نو اني راح نكتب جمله جديده. دونك لو سوجي تاعي جديد شنو هو؟ لو بلان داتاك ها هو السوجي جديد. بعده نصرف لو فيرب اتر. maintenant la question qui se pose le verbe être في اي زمن نصرفه؟ هاي la question qui se pose. Je conjugue le verbe ou bien l'auxiliaire être selon le temps du verbe de la forme active. لازم يكون عندي نشوف الزمن هذا هنايا le militant prépare شنو verbe? le verbe préparer conjugué وين؟ au présent de l'indicatif. هذا le verbe préparer نصرف في البريزون au présent de l'indicatif. كي يكون عندي le verbe préparer conjugué au présent de l'indicatif كي نجي نبدل je transforme à la forme passive نصرف le verbe être نصرف في البريزون de l'indicatif. كي يكون هنا نصرف في l'imparfait نصرف le verbe être في l'imparfait. كي يكون نصرف في le passé composé je conjugue le verbe être في le passé composé. donc l'auxiliaire ou bien le verbe être je le conjugue selon le temps du verbe de la forme active. هنايا لا فورم اكتيف بريبار نصرف في البريزون. دونك هنايا نصرف لو فيرب اتر في البريزون مع سوجي جديد لو بلان داتاك. شوف معايا مليح شفت لو بلان داتاك هذه عندي هنايا لو ديما لو نعوضها بالاي لا نعوضها بالال لي كون نزيدو هنا اس هنا نزيدو اس. دونك لو بلان داتاك نعوضوها بالايل نصرفوا لو فيرب اتر وين نصرفوه؟ او بريزون je suis, tu es, il ou elle est. Alors, le plan d'attaque est. وش قلنا حنايا؟ قلنا باللي راهي في لا فورم باسيف لو فيرب اتر لازم يكون. هاني جبت لو فيرب اتر. هذايا الشرط الاول. دونك مانتونون بعدها واش يكون عندي سكون ابيل ان بارتيسيب باسي. وهنا هذا مشكل اخر يقعوا فيه تلاميذنا يقول لك انايا ما نعرفش نجيب ان بارتيسيب باسي. شوف معايا مليح لو ميليتون بريبار هاو لو فيرب انا سهلتها عليك في الاول جبت لك لو فيرب كي اي لو فيرب بريباري. بريبار شنو فيرب؟
أصله واش؟ أصله le verbe préparer. ها هي le verbe préparer. Le verbe préparer واش ينتهي بالER. ينتهي بالER. أنا خدمتي وشنو هو؟ لازمني بعد الA بعد l'auxiliaire être نجيب بعدها حاجة يسميوها participe passé. participe passé منين نجيبها؟ هي البارتيسيب باسي تاع الفيرب هذا، تاع الفيرب اللي مدهولي هو. الفيرب هذا رجعوا لأصله. بريبار أصله واش؟ بريباري. جيب لي البارتيسيب باسي تاعو. القاعدة واش تقول لي أي فيرب ينتهي بالER. il s'appelle un verbe de premier groupe. البارتيسيب باسي تاعو نديروها accent. préparer. هاو بارتيسيب باسي هذه participe passé. participe passé علاه جبتها مهمة في لا فورم باسيف باسكو لا فورم باسيف ما فيهاش فيرب، فيها ان participe passé. participe passé كيف نتحصل عليه؟ نهز لو فيرب هذا تاع لا فورم اكتيف نرجعوا لاصله. بريبار ينتهي بالER. أصله le verbe préparer. كيف نبدلها بارتيسيب باسي؟ نحي الER جيفاس ER ونبدلها بالE accent. واش تولي بريباري. هذه هي بارتيسيب باسي. مانتونو نهز البارتيسيب باسي هذه ونكتبها هنايا. واش تولي؟ le plan d'attaque est préparé. Qu'est-ce que je dis? Le plan d'attaque est préparé. Le plan d'attaque. هذه منين جبناها هذه le plan d'attaque؟ ها هي le plan d'attaque. كانت الأخيرة ولا هي الأولى؟ ومن بعدها جبنا l'auxiliaire être. وين صرفناه في البريزون. علاه صرفناه في البريزون؟ باسكو بريبار على فورم اكتيف يصرف في البريزون. دونك انا نصرف في البريزون. بعدها واش كاين؟ بعدها بريباري. وشنو هو بريباري هذا؟ وشنو هو بريباري؟ est un participe passé. كيفاش جبناها البارتيسيب باسي هذه؟ هز لو فيرب هذا رجعوا لاصله. بريبار تولي لي بريباري ER ومن بعدها جيفاس ER ونبدلها بالE accent. ها هي بريباري. واش تولي لي لا فراز؟ لو بلان داتاك اي بريباري. واش قلنا قبيل؟ قلنا باللي راهو لا فورم باسيف لازم يكون فيها باغ. ها هي باغ. واش بقات لي دركا؟ نجيب الجمله الاخيره لو ميليتون. مادام هذه لو بلان داتاك كانت الاخيره درناها هي الاولى، دركا هذه الاولى تولي هي الاخيره. باغ لو ميليتون. وهنايا تكون عندي une phrase transformée à la forme passive. Le plan d'attaque est préparé par le militant. هنا نكونوا حولنا une phrase à la forme passive. نعطيكم مثال آخر فيه كذلك مجموعة من فيه أوسي مجموعة من الملاحظات اللي لازمكم تركزوا عليها. Regardez. Exemple numéro 2. ويقول لي يعطيني l'exemple numéro 2 ويقول لي transforme cette phrase à la forme passive. يقول لي le scientifique finissait la recherche. Le scientifique finissait la recherche. يعطيني الجملة هذه. Il nous donne cette phrase. Le scientifique finissait la recherche. Il nous pose la question, transforme cette phrase à la forme passive. واش تفهمنا؟ في الأول واش نديرو؟ Je décompose la phrase. Sujet, verbe, complément d'objet direct. Alors, le scientifique est un sujet. Finissez est un verbe. La recherche est un complément d'objet direct. Attention, التلميذ الذكي عصفورين بحجر. كيفاه؟
شوف فينيسي من الاول انايا نعرف لو فيرب ونعرف لو طون دو فيرب. فينيسي quel verbe? C'est le verbe finir. Quel temps? نصرف في البريزون دو لانديكاتيف؟ نو، اللي كونجوغي à l'imparfait. يعني انايا من بعد لازمني نصرف لو فيرب اتر في l'imparfait. ارجع هنايا للمثال هذا. واش قلنا؟ ارجع للمثال هذا. واش قلنا؟ قلنا لو ميليتون بريبار. بريبار واش هي؟ فيرب وين مصرف؟ او بريزون دو لانديكاتيف. بعدها كيجينا نحولوا لو فيرب اتر وين صرفناه في البريزون دو لانديكاتيف. يعني دائما لو فيرب اتر يتعلق بزمن تاع لو فيرب تاع لا فورم باسيف. رجي هنا للمثال الثاني. لو سيونتيفيك فينيسي لا ريشيرش او لو فيرب فينيسي واش ينتهي؟ اي تي لا تيرمينيزون تاع كال طون في l'imparfait. امبارفي. لازمني انايا كتلميذ نتعلم عملين في وقت واحد. ما نبقاش نقسم وبعد نجيب الزمن وبعد نجيب لو كومبليمون وبعد كذا. نو، اون ميم طون نخدمها كلها مع بعضها. شوف بالعين نتعلم نركز كما في الرياضيات والعلوم والفيزياء. هذه يسميوه درس قواعد. دروس القواعد كما الماده العلميه كلها قاعده 1 زائد 1 تساوي 2. القاعده لازمني نطبقها ونفيق بها. دونك لو سيونتيفيك finissez la recherche. Je fais la transformation. Nous le complément d'objet direct, j'ai beau le voler. Alors, qu'est-ce que je dis? La recherche. ونصرفوا le verbe être. La recherche. ونصرفوا le verbe être. Le verbe être conjugué à l'imparfait. وش نقولوا était. La recherche était. لا ريشيرش ايتي. شوفوا الفيرب اتر كيف تبدل. في الاولى كان اي، في الثانيه ايتي. علاه؟ باسكو لو طون دي فيرب تبدل. في الجمله الاولى كان بريزون دو لانديكاتيف، في الثانيه امبارفي دو لانديكاتيف. الوغ كاسكو جو دي؟ لا ريشيرش ايتي. لا ريشيرش ايتي. بعدها واش نجيبوا لو بارتيسيب باسي. لو بارتيسيب باسي وشنو هي هذه؟ فينيسي. يلا نرجعها لاصلها. فينيسي اصلها وشنو هي؟ فينيغ. اصلها لو فيرب فينيغ. نقدروا نديروا له اكسون ولا لا؟ ما نقدرش ندير له اكسون. علاه؟ كما قلنا الاو اكسون تجي مع لو فيرب تنتهي بالاو ار. هذا باش ينتهي بالاي ار. اذا البارتيسيب باسي تاعو كيف يكون؟ فيني. هاي البارتيسيب باسي احفظها. او ار تنتهي بالاو اكسون، اي ار تنتهي بالاي. alors qu'est-ce que je dis? la recherche était finie. بعدها واش نديروا؟ par كما قلنا في القانون ونكتبوا لو سيونتيفيك. تبقى لي ملاحظه اخيره وما تنسوهاش. معظم التلاميذ ينسوها. ملاحظه اخيره خاصة بالجملة هذه. Regardez. La recherche était finie par le scientifique. هنايا لا فرانس تاعي والحل مازال ما كملش. Regardez bien. Nous avons le participe passé. هو participe passé. القاعدة واش تقول لي؟ كي يكون عندي participe passé قبلوا le verbe être. واش يصرالو le participe passé؟ s'accorde avec le sujet. Regardez bien. هذه ملاحظة مهمة لازمني نركز عليها. La recherche était finie par le scientifique. Fini participe passé. واش قبلوا l'auxiliaire هذه. l'auxiliaire être. قاعدة واش تقول لي؟ كما قلنا participe passé s'accorde avec le sujet. كي يكون قبلوا le verbe ou bien l'auxiliaire être. كيفاه s'accorde؟ معناها يتبعوا. كي يكون sujet singulier participe passé يكون singulier. كي يكون sujet pluriel participe passé يكون pluriel. كي يكون sujet masculin participe passé يكون masculin. كي يكون sujet féminin participe passé féminin. attention شوفوا مليح هنايا. la recherche لا féminin مؤنث. يعني واش نزيدوا هنايا؟ نزيدوا هذه ملاحظه بزاف التلاميذ ينساوها. يعني واش تولي الجمله؟ la recherche était finie par le scientifique. تلاميذنا واش يديروا؟ ينساها هذه.
ينساها خليها كيما هكايا. Non, la recherche était finie par le scientifique. Pourquoi? Parce que nous avons un participe passé s'accorde avec le sujet féminin, donc j'ajoute e. كون نجي مثلا pluriel les recherches نزيدو هنايا es, le e تاع الفيمينا والاس تاع le pluriel. ارجع للمثال الاول، ارجع معايا للمثال الاول. Regardez, le plan d'attaque est préparé par le militant. يسأل سؤال علاش علاه هنا ما زدنا والو هنايا في البارتيسيب باسي. Pourquoi on n'a pas ajouté e ولا s ولا es؟ علاه؟ parce que عندنا singulier pluriel. في الحالة كي مد لي le singulier pluriel مفرد مذكر ما نزيد والو. وقتها نزيدو في حالة الفيمينا كيما لا، في حالة الفيمينا كيما لا نزيدو e. وفي حالة الجمع كي يعطيني لي نزيدو اس كي يكون مذكر ونزيدو اس كي يكون مؤنث وجمع. هذه اس جمع تذكير، اس جمع تأنيث. وإلا في الحالة كي مثلي لا نزيدو معاها نزيدو في حالة التأنيث. ولكن كي مثلي ال ou bien le كي مدلي لو ما نزيدو والو. هذه معظم حالات لا ترانسفورماسيون على فورم باسيف. ان شاء الله نحاول نكون وفقت مع باش نعطيكم ولو نظره عامه على هذا الدرس. بلا ما تنساو هذا الدرس ما نقدرش نجاوب عليه وبأي شعبة، يعني سواء آداب وإلا علوم أو رياضيات أو تقنية رياضي، إلا كي نكون حافظ لا كونجوغيزون دي فيرب. كما قلت لكم هنايا بريبار فيرب كونجوغي أو بريزون، يعني لازمني نكون عارف لو بريزون دو لانديكاتيف. فينيسي فيرب كونجوغي ا لامبارفي، يعني لازمني انايا نكون عارف لامبارفي، نكون عارف لو باسي كومبوزي، لو باسي سامبل. كي تكون حافظ لا كونجوغيزون دي طون او بيان دي فيرب او طون، اوتوماتيكمون تقدر تكونجوغي لو فيرب اتر فاسيلمون. ننصحكم باش تحفظوا لي طون دي فيرب، ومنها تركزوا مليح مع لا فيديو هذا، تقدروا تبدلوا فاسيلمون نيمبورت كال فراز على فورم باسيف. وموفقون ان شاء الله.